Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat kepada rakan-rakan yang telah singgah ke channel saya, channel khusus bicara tentang budaya dan sejarah orang Melayu Champa. Dalam episod hari ini kita akan bicara tentang kapal Arab di Laut Champa. Apa hal ini dibukti dalam sejarah? Mari kita bersama saksikan. Untuk dimudah fahamkan, kita akan bicara sedikit tentang sejarah negara Champa. Kerajaan Champa atau Chim Than dalam bahasa Vietnam, dalam sejarah Vietnam dia sebut Chim Than. Merupakan salah satu kerajaan yang mengawal di selatan dan tengah Vietnam sekarang. Dibina dalam tahun 191 sampai tahun 1832. Kerajaan Champa ditakbir oleh 14 dinasti. Kerajaan ini telah diasaskan oleh Kuling pada tahun 191. Dan nama Champa diwujud sejak tahun 658 Masihi. Nama ini dijumpa dalam prasasti Srangkret yang dijumpai di selatan Vietnam atau Vietnam Tengah sekarang. Champa juga pernah menggekang serangan dari kerajaan Cina di utara pada masa dinasti Sui. Champa juga adalah antara kerajaan yang berjaya menggekang serangan Empayar Mongol di bawah dinasti Yuan. Di kala kerajaan di Eropah dan kerajaan Islam di Timur Tengah musnah diserang oleh tentera Mongol, di alam Melayu pula ada dua kerajaan dua kerajaan dalam rumpun Melayu yang berjaya menggegangkan perluasan kuasa Mongol dengan jayanya di tanah mereka, iaitu Majapahit dan Champa. Pada mulanya kerajaan ini ikut agama Hindu, ajaran Shivasma. Namun menurut pakar sejarah, Champa telah memeluk Islam pada sekitarnya abad 10 yang dibawa oleh pendagang Arab ke Champa. Berdasarkan bukti arkeologi, Champa boleh dikatakan adalah antara kerajaan paling awal menerima Islam di Asia Tenggara. Apa bukti dikatanya Champa ikut agama Islam pada abad 10? Sebab ikut Hubble dan Maspero, kalau dicari dalam sejarah dinasti Song di China, akan jumpa satu halaman tulis tentang orang Champa pada abad 10. Di masa tu dinasti Song ada kirim satu kumpulan sebagai utusan negara Song ke Champa, dan di balik orang itu akan tulis apa dinampak di Champa dalam sejarah mereka. Dan dalam halaman tu ada tulis di Champa ada juga kerbau dan lembu. Bila dipotong untuk makan, kena baca ayat Allahu Akbar. Dari halaman itu ditulis dalam hujung abad 9, awal abad 10 macam tu. Dikatanya itu adalah salah satu bukti dikatakan dah ada orang Champa mengikut agama Islam dalam hujung abad 9, awal abad 10. Selain itu, pada tahun sekitarnya tahun 1922, ada seorang pakar sejarah berbangsa Perancis, namanya Rawais. Dia jumpakan dua batu bersurat. Satu batu bersurat tu ada usia dalam tahun 1039. Itu adalah batu nisan. Dan di batu nisan tu ada tulis namanya Abu Qasim. Dijumpa di negeri Nha Trang, negeri Can Hoa, bandar Nha Trang sekarang di Vietnam Tengah. Dan satu lagi itu ada usia dalam tahun 1025 sampai 1035 macam tu. Kandungannya adalah pengumuman bagaimana masyarakat Islam Arab tinggal di situ harus
berurusan dengan pribumi atau orang Champa semasa berinteraksi dengan mereka, dengan orang Champa. Ikut Profesor Wang mengamati bahawa Champa dan Melaka menduduki tempat sangat penting dalam jalinan hubungan Sino-Asia Tenggara. Champa dan Melaka juga merupakan dua penggalan paling penting di Asia Tenggara di masa dulu. Dalam zaman dinasti Song Cina, penggalan Champa dan penggalan Melaka adalah salah satu tempat yang disinggah oleh Laksmana Cheng Ho. Letak Champa sangat strategis di sepanjang urat nadi jalur perdagangan laut timur barat. Macam cakap tadi, sejak dinasti Song, Champa adalah sebuah pusat perdagangan entrepot international yang sangat penting. Ini merupakan pelabuhan kunci yang selalu dikunjungi oleh kapal-kapal datang dari tanah Arab, Parsi, China, Asia Tenggara, Asia Selatan dan Asia Barat, macam-macam. Pedagang-pedagang Arab menjadikan Champa sebagai tempat persinggahan yang sangat penting untuk mengisi logistik kapal-kapal barang mereka dalam perjalanan menuju ke Guangzhou, China. Penulis lain dari masa dinasti Song, iaitu namanya Wang Yucheng, mengatakan bahawa banyak orang Arab yang menetap di Champa pergi belayar ke China untuk berdagang. Jadi banyak bukti akan bagi kita tahu bahawa komuniti pedagang Arab di Champa yang terjalin dengan pedagang-pedagang Arab Muslim lain di China Selatan kemungkinan besar hadir sudah sejak awal abad 10. Dua sumber China juga memberi kita bukti-bukti yang kuat tentang keberadaan komuniti Muslim di Champa. Jalinan kekeluargaan mereka dengan komuniti Muslim di Guangdong dan Hainan semasa dinasti Song pada tahun 960 sampai tahun 1279. Song Shi itu nama orang Cina ya. Ia mencatatkan adanya kemiripan antara adat istiadat dan busana orang Champa dan orang Arab. Song Shi juga mengungkap ada gelombang migrasi dari Champa ke China Selatan menyusul seribuan kerajaan Vietnam ke Champa pada tahun 986. Dari tahun 986 itu hingga tahun 988 lebih dari 500 pengungsi melarikan diri dari Champa dan cari tempat perlindungan di Guangdong dan Pulau Hainan ya. Di antara pada pengungsi terdapat banyak orang Arab Muslim dengan nama-nama awal seperti Abu dan Hussein macam tu. Guangzhou Fuzi, nama Cina menyebut secara khusus bahawa semasa pemerintahan dinasti Song dan dinasti Yuan, itu dinasti Mongol dinasti Yuan itu dinasti orang Mongol yang dia menguasai China zaman itu. Banyak permukiman Muslim ditemukan di Hainan. Leluhur orang-orang Muslim itu berasal dari Champa ya. Hampir semua historiografi Melayu dan Indonesia, misalnya Hikayat dan Babab, menyebut puteri Cina dari Champa yang memainkan peran penting dalam menyebarkan Islam ke kawasan Nusantara. Pedagang-pedagang Arab Muslim asal Champa memanfaatkan secara maksimal lokasi Champa yang sangat strategis dan berpartisipasi secara aktif dalam perdagangan maritim timur barat ya. Sejak dinasti Tang China, pedagang-pedagang Arab
membina dan menjaga hubungan dagangan cukup akrab dengan Guangzhou, Guangdong dan Hainan serta Jawa sejak abad 14. Begitu. Bagaimanapun juga studi mendalam dan menyeluruh yang dikerjakan oleh Magun dan Reid mengenai campa menambah khazanah akan keterkaitan campa dengan penyebaran Islam ke Jawa. Yang itu semuanya bukti-bukti dalam sejarah atau dibagi tahu oleh pakar sejarah dari Perancis ada, dari China ada, tapi dikatanya tentang kapal atau perahu Arab datang tanah campa paling awal tu dalam abad 10 dan abad 12, 13, 14 tu lagi banyak semacam tu. Tapi di Vietnam ada jumpa salah satu kapal Arab ditenggelam dekat dengan pantai Wang Ngai, negeri Wang Ngai, iaitu adalah salah satu pelabuhan campa dulu punya dan sekarang diletak di Vietnam Tengah dan sekarang dinamakan dalam panggilan orang Vietnam adalah negeri Wang Ngai. Di situ didapat sebuah perahu ditenggelam dan sekarang dijumpa dan dimenyaksikan perahu itu dah ditenggelam dalam abad 8 Masihi. Penggalian di atas kapal Arab yang tenggelam di pantai Ben Chau, Quang Ngai, Vietnam berasal dari abad ke-8 sampai abad 9. Menurut hasil penelitian pada sampel kayu dari kapal Belitung, perahu ini terbuat dari kayu jati dan besi sangat popular di daratan Asia Selatan. Sambungan struktur kayu di kapal, tali melalui paku kayu dan jahitan di antara papan sangat mirip dengan cara tradisional orang Arab Oman. Di kapal ditemukan banyak sampel dengan tulisan Arab seperti shilling, piring dan lain-lain. Terutama di piring, kata-kata Arab ditulis dalam gaya Hijazi. Ini adalah gaya zaman Rasulullah SAW. Dalam tumpukan barang yang rosak, orang-orang menemukan setumpuk kertas yang direndam dalam air laut yang menempel seperti sabun lama. Seluruh kertas dalam kondisi peragat. Diperkirakan ratusan halaman, tepalnya 4.5 cm. Dawit tidak boleh dilihat lagi. Kemungkinan telah berubah warna oleh air laut. Ini kemungkinan besar adalah kitab suci Al-Quran yang ditulis tangan oleh orang Arab Islam. Pelabuhan Quang Ngai adalah pelabuhan campa yang sibuk di masa lalu. Jadi tidak aneh untuk menemukan kapal-kapal asing yang ditenggelam di sini. Namun penemuan kapal Muslim Arab yang ditenggelam sekitar abad 8 Masihi membuktikan bahawa Islam hadir di campa sangat awal. Penampilan orang-orang Arab di campa pada masa itu, meskipun belum ditentukan apakah orang campa pribumi adalah Muslim atau tidak, tetapi telah menentukan keberadaan Islam di tanah campa pada abad 8 Masihi. Menurut arah angin, kapal-kapal Arab yang disinggah di campa harus tinggal selama 6 bulan sebelum angin bertiup ke selatan yang bisa mendorong kapal mereka kembali ke Asia Selatan dan Timur Tengah. Pengurangan ini sangat sesuai dengan peninggalan arkeologis seperti prasasti yang diukir dengan kata-kata Arab
dikandungi beberapa undang-undangan orang Arab dengan pribumi Champa yang ditemukan di Nha Trang, Khánh Hòa, Vietnam Tengah, berasal dari abad 10 Masehi. Butuh waktu lama bagi mereka tinggal di Champa, menyebab itulah mereka perlu menetapkan undang-undang tersebut atau catatan Ibnu Battuta tentang desa-desa Arab di Champa juga ditemukan. Dengan masa tinggal lama di Champa dan banyak kapal Arab yang singgah di pelabuhan di negara ini, hal ini jadi salah satu bukti yang jelas kemungkinan besar telah ada penduduk asli Champa telah peluk Islam pada waktu itu. Sejarah kemegahan dan tamadun Champa atau tamadun Islam Champa yang cukup panjang, iaitu memakan masa ratusan tahun, tidak cukup untuk diulas dan dimuatkan semua dalam ruang artikel yang terhad ini. Namun begitu ialah bagai tidak bermakna pada hari ini kerana hanya tinggal sia-sia sejarah. Wilayah kekuasaannya telah menyusut sedikit demi sedikit sebelum hilang sepenuhnya dan kini seolah-olah menjadi tanah air asal untuk kaum Vietnam. Negara Champa telah merakamkan sisi gelap yang sering menyebabkan kejatuhan sesebuah kerajaan di Nusantara, terutamanya disebabkan perpecahan di kalangan pembesar negara dan rakyatnya serta pengkhianatan yang dibuat oleh orang kepercayaan sendiri disebabkan sifat tamak dan ganjaran dunia. Malahan kebanyakan orang Melayu tersendiri pada hari ini tidak kira di negeri Malaysia, Singapura, Brunei, Indonesia maupun di Filipina pun kadang-kala tidak tahu mengenai kewujudan negara Champa atau kewujudan salah satu tamadun Islam yang tertua terawal di Asia Tenggara, iaitu tanah selatan Vietnam sekarang. Saya mahu cakap terima kasih kepada teman-teman menyebab kita menonton video ni sampai habis. Mohon jumpa semua kita lagi dalam video lain. Terima kasih banyak.